C'est allumé, maître, vous avez été maintenant. Voilà. Allô ? Oui. Donc, monsieur Bouba, Oui, maître. Je disais que j'ai deux questions pour vous. En venant au stade ce lundi 28 septembre 2009, vous étiez armé ? Mo kanko ko wondande toma. Nde ñande, 28, lundi, septembre. Fenndo areno ɗo ka stade ɗon, hari ɗo jogii haala ko masimbinta, ko innetee arme. Façon noone kala, non. Hari on saa'i ko mi pay, mi anndaa fii piiji ko e jogitagol ɗin piiji. Je n'avais rien, je ne détenais rien. À l'époque, vous avez quel âge et quel métier exercez-vous ? On tuma hari ko duuɓi jelu, ko mecce honɗum waɗaynoɗaa? On saa'i mi janngayno, ko mi élève, jo, la mari wano 15 ans. Bon, j'étais élève, j'avais 15 ans, hein. La mari duuɓi jelu on tuma? Duuɓi an on saa'i la mari wano 14 ans, 15 ans ni. 14, 15 ans comme ça. Mi janngayno woni ko mi élève. J'étudiais. Donc depuis lors, vous n'avez pas pu continuer les études et vous êtes sans activité. Giɓa ɗum, a waawaali ɓeydude ganndal ngal, alaa mecce fenndo ɗo. Mi waawaali, parce que mi heɓaali ko wallitoo lan mi ñawndoo moƴƴa. E tawti kadi, chaque fois, jooni ko problème cellal ngal, hay jooni fus mi alaa waɗde, ko non on tigi wuuri. Je n'ai pas pu étudier parce que je n'ai pas eu de soutien. Il se trouve encore aussi, il y a des raisons de santé. Jusqu'à présent, je ne me retrouve pas. Parce que vous avez été massacré au stade. Fii ko ɓe masimbin ma kon ka stade ne. Ko ɗum no waɗi ɗum. Oui, c'est ça, c'est ce qui est la cause. Je vous présente toute ma compassion. Ɓee ɗoo kadi haray ɓe yurmina on. Merci. Tori on yaafo. Bien, monsieur Boboba, puisque vous étiez au stade, avez-vous constaté d'autres violations des droits humains, notamment les cas de viol, les cas de tuerie, les cas de torture, des arrestations ? Ɓay hari on naatuno ko stade, o si tawi on yiino ka ɓe bonni hakkeeji yimɓe, wono yanugol e rewɓe ɓen, viola ɓe, barmina woɓɓe, piya woɓɓe, si tawi on yiino ɗum ka stade? O, min mi yaano, min depuis mi fella lan jooɗii ko to mi maayi ɗon, déjà mi wuli, mi waawaano observude ɗin piiji ɗon few. Non, moi je n'ai pas observé ça. Quand il y a les débandades et quand on a tiré sur moi, je n'avais pas pris le soin de regarder tout ça là. Vous avez vu des hommes qui étaient habillés en body noir, qui semblaient être des personnes qui étaient commandées par Colonel Tiegboro, n'est-ce pas ? O si on yiino body noir, wonnooɓe yanande yimɓe ɓen, tawi ko Colonel Tiegboro laami ɓe. Eey. Oui. Qu'est-ce que ceux-là faisaient au moment où vous étiez en train de sortir ? Fenndo yaltaynoɗaa, ko honɗum ɓen waɗayno, ɓen body noir ɗon? Non, hari déjà ɓe ko nder kuuruwel njandungel nder ton. Déjà hari ɓe waɗde mouvement ji, ɓe ɗaɓɓita yimɓe. Min ko ɗum ɗon mi, mais dès que ɓee ɗaa tato nangi lan, ɓe nangi goreejo an on, min ko han ɗon mi fayde mi annduno tigi tigi. Ils étaient dans la cour, ils faisaient des mouvements, les gens étaient en débandade. Ils ont pris mon ami et les trois autres là m'ont pris. Depuis ça, bon, moi, je n'ai pas vu observer autre chose. Donc, vous aussi, vous avez été bastonné par les mêmes personnes ? Ɓen yimɓe tigi piinoo ma kadi ne? Ko ɓen non pii lan. Ouais, c'est eux qui m'ont bastonné. Est-ce que c'est ce qu'on appelle maintien d'ordre ? O si tawi ko ɗum non woni maintien d'ordre? Est-ce que ngol laawol ɗon ndeenaa ɗum ɗon? Ah, sur cette voie-là, ce n'est pas maintien d'ordre. Ces hommes détenaient des fusils ou bien ils ne détenaient que des matraques ? Qu'est-ce que vous avez constaté dans leurs mains ? Ko honɗum yiirunoɗaa ɓe? Ɓe jogunoo pinka kaa ko beɗi ɓe jogunoo, ko façon woni? Non, min mi yiiraano ɓe fuy de tigi tigi on. Mi yiiraano ɓe fus tigi tigi, ko ɓe nangi lan kon tun, ɓe pii lan kon. Bon, moi, je les ai pas vus avec quelque chose. Les armes, mais c'est là-bas, quand ils m'ont pris seulement, ils m'ont bastonné. C'était à quel endroit précis, à partir du stade, vous avez reçu la balle ? Est-ce que c'est après le stade ? Vous étiez déjà dans le quartier ? Kamɓe haray ɓe humpa. Ko e nokkuure hombo ɓe felluma ka stade? Ka hari a yalti? Yalti, hari mi yalti. J'étais déjà sorti. Pelouse ɓe felli lan de. Mi hari mi yalti, mais lan ko nder cour stade. J'étais dans la cour du stade, j'avais sorti de l'autre côté. Hara a yalti, hiɗa ka nder cour kadi? Ko nder cour. C'est dans la cour. Bien. Pendant le traitement, est-ce que vous avez reçu une aide quelconque ? En fendo ñawndotoɗaa, est-ce que a heɓi ballal nokku goo? Woɓɓe goo wallitike ma fii ka ñawndigal? Woɓɓe wallitike lan, woɓɓe seeɗa ɓe wallitike. Bon, il y a d'autres personnes qui m'ont aidé, oui. J'ai eu l'aide d'autres personnes. Mais pas l'aide de l'État, n'est-ce pas ? Kono gouvernement on wallitaaki ma? Min ɗoo mi yi'aali, mi nanaali kadi goɗɗo no haala. Je n'ai pas vu, je n'ai pas entendu quelqu'un dire. Je vous remercie, Monsieur le Président. Je vous remercie, Messieurs les assesseurs. Merci, Monsieur le Président. Monsieur Mamadou Bobo Ba, juste deux questions. La première est celle relative à votre situation. N'est-ce pas que la balle n'a pas fait qu'amputer votre pied, mais a également occasionné, hypothéqué votre avenir, n'est-ce pas ? Wo kural ngal, hinaa haray koyngal ngal tun woni ko jukkini on, kono kural ngal moodi e bonni ngurndan mun ɗan. Few. Ɗum way complètement. Là, pour encore plus de précision. Votre pied continue de saigner et également votre prothèse est inadéquate. Est-ce que par rapport à cette question urgente, vous avez une demande particulière à formuler à l'auguste tribunal ? Jooni, hay jooni, koyngal ngal, hay jooni, ɗum ɗon jiiƴan no ɗumanne mum. Prothèse on kadi, hinaa prothèse haanaaɗo waɗeede ɗo, no waɗiraaka no ɗumanni. Ko honɗum lanndotoɗon cour on? Tribunal on. Tribunal on, ko ɓe wallito on ti, surtout man ni non, parce que annduɓe ɓen kan no anndi niveau koyngal an ngal, e prothèse on kadi moƴƴinaaki, o fof o boniino. Ni no mi woni ɗoo, ni situation an, ko mi lanndi tribunal on, ko ɓe wallito on tigi on ti heɓa no ñawndoro moƴƴa. Je demande à ce que le tribunal nous aide, parce que ceux qui connaissent savent, le pied, c'est pas bien fait. Il n'y a pas une adéquation entre les prothèses aussi. Les prothèses aussi ne sont pas bien faites. Ça veut dire, je demande au tribunal à ce qu'on nous aide, parce qu'à l'heure là, je souffre. Merci, Monsieur le Président, Messieurs les assesseurs. Mamadou Bobo Ba, bon courage. Je vous remercie, Monsieur le Président, Messieurs les assesseurs. Avec votre permission, je voudrais remercier Mamadou Bobo Ba parce qu'il a été courageux, il a été constant dans le combat que nous avons mené, parce que nous avons rencontré beaucoup de difficultés et beaucoup d'obstacles. Mais c'est un homme qui est constant. Et ces relations, ce ne sont pas des relations d'argent. Je vous remercie. Vous pouvez disposer, Monsieur Ba.